Représentatif qui est le produit des élections, des partis. Les politiques publiques participer, demander des. الانتخابات الرئاسية تعتبر محطة هامة عندها انعكاسات مباشرة على أمن واستقرار، وأيضا عندها علاقة مباشرة بالاقتصاد، الجانب الاجتماعي، عندها أيضا علاقة مباشرة بوضع الجزائريين في كل دول العالم. هذا الاهتمام هذا يتجسد الآن عن طريق الحضور تاع هذا الوفد اللي يعمل شعار كبير وهو يتعلق بحب الجزائر، وأيضا تقديم هذه التعبئة والتحسيس لهذا الحب تاع الجزائر من خلال الحركة تاع المواطنة اللي تعمل نشاطات، لقاءات، منتديات حول أهم القضايا الاجتماعية والاقتصادية اللي حتعرفها أيضا العملية اللي تسبق العمليات الانتخابية، وهذا يسمى بالسياق الانتخابي اللي يكون فيه دائما نقاش، حوار تفاعلي، تبادل وجهات نظر. زيارتهم لنا كمؤسسة استشارية للسيد رئيس الجمهورية رحبنا بها، وأيضا لديهم زيارات ولقاءات مع جمعيات مجتمع مدني ومؤسسات أخرى تدخل كلها في إطار هذه العلاقة الوثيقة الأساسية بين الجزائريين والجزائريات المقيمين في المهجر. Je crois que Monsieur le Président de la République, Abdelmadjid Tebboune, a donné une feuille de route, c'est libérer les forces de la société civile à travers la création de l'Observatoire. Et je crois qu'aujourd'hui, plus que jamais, nous devons avoir ce deuxième souffle de la société civile qui doit rendre à tous les Algériens et à toutes les Algériennes cette citoyenneté qui est au cœur de la cité, citoyenneté au sens grec et au sens noble du terme, c'est chaque citoyen a des devoirs et a des droits. Et je crois que l'élection majeure à laquelle le peuple algérien est attendu le 7 septembre prochain doit nous redonner un sens et une force de notre citoyenneté. Donc je vous le dis depuis هذا المنبر, humblement, je pense que le 7 septembre, avec toutes les Algériens et toutes les Algériennes, où qu'on soit, on dit le slogan « J'aime بلادي, j'irai voter », بارك الله فيكم وتحيا الجزائر.